царды ногдзинӕдтыл ӕппӕтӕй тагъддӕр фӕхӕст вӕййынц цӕстфӕлдахджытӕ. Фӕстаг рӕстӕг сбирӕ сты мидхъуыддӕгты министрады хъусынгӕнинӕгтӕ закъонхалджыты миты тыххӕй. Сӕ амӕттӕгтӕ свӕййынц канд ацӕргӕ адӕймӕгтӕ нӕ, фӕлӕ техникон фӕрӕзтимӕ архайын хорз чи зоны, ахӕм ӕрыгӕттӕ дӕр. Уый та дзурӕг у, нӕ рӕстӕджы хъайтарты фӕлтӕрддзинад фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕны, ууыл. Ӕрӕджы дӕр та Цӕгат Ирыстоны ӕртӕ цӕрӕджы бахаудысты цӕстфӕлдахджыты азары. Ӕрхъуыды кодтой ӕхцайы давыны ног программӕ. Цӕстфӕлдахӕг-иу йӕхи схуыдта банчы кусӕг. Системӕ, дам, къуылымпыдзинӕдтимӕ кусы, зӕгъгӕ, афтӕмӕй-иу картӕты хицӕуттӕн ӕмбарын кодта, цӕмӕй сӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ ма фесафой, уый тыххӕй сӕ банчы номырмӕ ӕрвитын кӕй хъӕуы. Уыцы номыр та уыд мӕнг. Афтӕмӕй ӕртӕ сылгоймаджы ӕхцайы фӕрӕзтӕ банчы картӕйӕ фӕкъуыввитт кодта. Ӕдӕппӕтӕй 78 000 сомы. Пъӕлицӕйы кусджытӕ ма иу хатт цӕрджытӕм сидынц, макуы макӕмӕн дзурут уӕхи бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ зӕрдӕхсаинаг хъусынгӕнинӕгтӕн дзуапп ма дӕттут. Кӕд ӕмӕ уыл сайд ӕрцыд, уӕд та уайтагъд уӕ фӕндаг пъӕлицӕйы хайадмӕ акӕнут.